mus saib plaub yam culture ntawd. Qhov ib mas yog yam culture uas zoo lossis the good element nyob rau koj qhov culture, mas xws li hais tias hwm niam hwm txiv, saib taus tej hlob saib taus tej laus, hwm tej thawj coj, ua neeg nquag, txhob ua tub sab, txhob tua neeg, txhob deev luag poj tham luag txiv, even Hmoob zaj txiv xaiv los Hmoob yeej include tej no rau hauv. Tej no yog good culture, tsis hais Thaib, tsis hais Nplog, tsis hais Nyiv Pooj, tsis hais Suav, leej twg los xij, sawv daws puav leej honor tej qhov good li no. Tej no mas yog good element nyob rau hauv lub culture, yog lub xeem khoom twg lub culture twg muaj tej yam no nyob hauv ces yeej tsis muaj leej twg txwv, yeej yog ib yam zoo lawm. Tab sis culture ho muaj qhov thib ob thiab uas yog qhov nyob nruab nrag, the neutral element, tsis phem tsis zoo, xws li noj mov yuav siv diav lossis siv rawg, thaum sib ntsib yuav tuav tes, yuav tsa tes hawm, yuav nyo taub hau lossis yuav ntxais plhu, it's neutral, koj ua cas tsis matter. Qhaib poj niam yuav mus qhaib ntawm tus ntxhais, yuav qhaib ntawm niam txiv, nyob ntawm koj nyiam, nyias yuav tsis txhaum dab tsi. Them tshoob yuav them rau tog ntxhais, them rau tog tub, nyob ntawm neb nyiam. Tej no nyob nws neutral, yuav tsis mob leej twg. Tej yam no yog neutral element. Yam thib peb mas yog tej yam kev cai uas hwm noob neej lossis humanistic element. Tej yam culture ntawd mas nws txhawb noob neej. Noob neej yog cov uas tsim txiaj tshaj plaws ntawm txhua yam hauv lub ntiaj teb no. Ntiaj teb yog noob neej tug, noob neej yuav tau txuag thiab tu lub ntiaj teb no kom zoo. Txoj kev ua ncaj ncees tsis yog ntshai Vajtswv, tab sis yog kom noob neej tsis txhob piam sij hauv lub ntiaj teb no mus xwb. Tej yam no nws yog txhawb noob neej siab, humanistic element. Txoj kev ua tsov ua rog yog nws tsis ntseeg Vajtswv li peb os. Es koj hais tias yog koj twb tsis ntseeg Vajtswv li ces tsis muaj Vajtswv yuav teem txim thaum ua phem, tsis muaj Vajtswv yuav foom hmoov thaum ua zoo ces tuag thoob ntiaj teb no lawm mog, tsuav koj mus nuclear power ces leej twg nyoog koj ces nyoog, tsis nyoog yuav muab nws wipe out es yuav mus tswj mus kav es yuav ua caub lauj mog. Nws kuj hais tias, ua, tsis ua li ntawd ho, yus yuav tsum txhob ua kom lub ntiaj teb no piam sij ho, koj yuav tsum fwm kuv, kuv tsum fwm koj thiaj nyob tau thaj yeeb ho. Nws ua li ntawd rau qhov nws honor human, neeg tsim txiaj dua tsiaj, tsim txiaj dua txhua yam, koj yuav tsum txuag neeg, koj tsum hlub neeg, koj tsum cawm neeg. Ces even tus tsis ntseeg Vajtswv los yog lawv haus qhov humanistic culture li no no ces lawv yeej tsim ntau yam culture uas los mus txhawb ub txhawb no, xeeb xam vaj tse kom zoo, ua choj kom zoo, ua phaj kom zoo, ua kev cai kom zoo rau tib neeg, rau qhov tib neeg tsim txiaj dua tsiaj txhu thiab lwm yam. Ces lawv yeej ua ntau yam los preserve, tsim culture los mus cawm neeg. Koj muab saib los mus yeej tsis phem luaj twg thiab. Zaum no qhov element thib plaub mas yog demonic element, yog kev cai dab qhuas lossis kev cai ua dab. Thaum rhawv txoj cai ntawd mas yeej yog rhawv los mus pe hawm lossis los mus tiam dab ntag. Xws li lub kaus roos nkauj nyab rov qab mus tsev thiab roos plig tub plig ki. Nej hais tias yog koj mus yuav nyab es lub kaus ntawd roos ib co plig tom niam tais yawm txiv los kom tus nyab thiaj xeeb tau tub no puas yog dab qhuas? Ua cas koj tsis ntseeg hais tias Vajtswv Yawmsaub tus tsim koj xam maj ua rau koj xeeb tau me tub me nyuam es tsis tas nij lub kaus ntawd roos plig tub plig ki los tsev? Cas koj tsis ntseeg Vajtswv xwb, koj tseem mus ntseeg lub kaus ntawd? Thaum twg peb mus create tej qhov culture no ces qhov culture no yog dab lawm. Thaum peb cov tub txawg tub ntse mus xwb xam Hmoob tej culture no peb thiaj hais tias kom tseg lub kaus tsis tas nqa lawm. Tseem ua rau peb coob leej ntau tus npau taws rau peb cov xib fwb cov thawj coj hauv tshawj. Tej yam ua txuas kev cai dab qhuas no tso pov tseg, dab caij peb caj dab, dab zuaj peb los ntev dhau lawm, tsis txhob mus ntseeg tej yam ntawd lawm. Puv peb tag kis mam li hu plig tis npe rau tus me nyuam. Qhov no los yog demonic, yog txoj kev cai ntseeg dab xwb. Raws li Vaj Lug Kub hais, yog tus me nyuam txawj ua pa txawj nti hauv leej niam lub plab ces twb yog tus me nyuam muaj plig lawm, muaj pa lawm, muaj Vajtswv tus plig lawm, tus me nyuam thiaj ciaj hauv leej niam lub plab. Tus me nyuam yug los yeej muaj plig lawm. Tab sis mas peb Hmoob tsis ntseeg tias yug los muaj plig, puv peb tag kis mas peb mam mus hu plig ub plig no los. Ces peb mus hu tej niag plig dab los ces cov niag plig dab ntawd yog cov niag uas pheej ua txuj niam poob poob plig es kom koj yuav tsum hu plig, koj tsis hu mas nws ua rau nws mob. Cov niag no cov niag dab dag xwb na, dab txeej dab qus xwb na, tus me nyuam yeej yug los muaj plig lawm na. Koj tseem mus hu ib cov niag plig nraud los ces nws ua txuj los nrog tus me nyuam ces ib nyuag ntshai xwb los ua kom me nyuam mob kiag es kom hu plig, ua kom ua neeb saib, kom tua tsiaj tua txhu fij rau nws es kom nws tau honor tau glory. Cov niag dab no yog cov niag fallen angel, cov niag tim tswv uas nrog Xatas ntxeev Vajtswv saum ntuj ceeb tsheej, Vajtswv muab laij poob los ntiaj teb no, tsis tau meej mom, tsis muaj leej twg qhuas nws, tsis muaj leej twg honor nws lawm. es nkag rau Hmoob, nkag rau co, rau Suav, rau peb cov neeg uas tsis muaj qhuam hub kev txawj kev ntse, es ua rau peb ua animistic culture, pe dab tag mus li. Tsis pe cov nyuag dab no, tsis hawm cov nyuag dab no, ua rau yus mob yus nkeeg, ua rau yus ploj yus tuag. Hnub no peb paub Vajtswv lawm tias lub power, lub hwj chim tsim ntiaj teb no yog Vajtswv, tus los ntseeg Vajtswv li peb no, Xatas thiab cov nyuag dab no kov tsis tau, tsis muaj cai los mus tsim txom peb. Ua neeb, saib yaig, saib hmoov, saib taw qaib, fiv yeem, ua khawv koob, coj mlom, cov no puav leej yog animistic culture tag nrho. Ntseeg Vajtswv lawm thiab tseem ua kev cai dab qhuas. Cov culture no yog Hmoob culture ntag, tab sis thaum nws rhawv yeej yog rhawv rau dab, rhawv hawm dab, rhawv pe dab, muab meej mom rau dab. Ces thaum koj los ntseeg Vajtswv lawm ces peb thiaj li tias cov uas relate rau dab qhuas no tso tseg tag nrho. Noob ncoos, Hmoob Dawb mas tsis muaj, tab sis peb yog kwv tij Hmoob Leeg Hmoob Ntsuab peb tseem muaj noob ncoos. Nug tej laus zoo no noob ncoos yog dab tsi? Ces yog paj ntaub, lawv hais tias muab rau tus tuag nqa mus, mus txog muab nthuav kiag ces nws yog tus tuag daim liaj li, es nws thiaj li tau liaj ua liaj ua teb thiaj tsis pluag nyob rau dab teb. Ua cas koj ntseeg Vajtswv lawm koj tseem neej daim noob ncoos mas yog li na nej cov laus na? Cas koj tsis mus nrog Vajtswv nyob ntuj ceeb tsheej qhov chaw tau zoo mas koj tseem nqa koj daim noob ncoos mus mas coj mus nthuav daim nyuag dav ces daim liaj dav zog, nws nqaim nqaim ces ob nyuag pav xwb los? Ntuj ceeb tsheej zoo tshaj ntawd pes tsawg npaug, tsis nij koj daim noob ncoos li lawm. Tsis txhob ntsaws ntau ntau yam rau hauv lub hleb, tej no yog kev cai qub tag nrho xwb. Es peb ntseeg Vajtswv lawm ces rhuav tej no huv si ho. Ces kev cai no mas nws muaj plaub yam xwb, xws li yam uas zoo, qhov ib na. Qhov ob, yam uas nyob nruab nrab. Qhov peb, yam uas txhawb noob neej xwb. Thiab yam plaub, yam uas pe hawm thiab tiam dab ntag. Mas vim Hmoob coj kev cai dab qhuas lossis animism los ntev lawm, mas ntau yam kev cai culture uas Hmoob coj dhau rau nqe plaub uas yog pe hawm lossis tiam dab. Rau qhov yus coj dab los ntev ntev lawm ces txhua txhua yam yus rhawv ces rhawv los mus honor dab tag nrho xwb. Ntshai dab thiaj ua li ntawd, yuav ua li no rau dab xwb. Thaum peb tsis tau ntseeg Vajtswv ces peb tus maum npua yug tau cuaj tug me nyuam no los, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tis npe tas li, tus no yuav hu koj txiv plig, tus no yuav hu koj niam plig, tus no yuav kho tus tub hlob, tus no tub yau. Tsis muaj ib zaug uas koj tua ib tug npua rau kwv tij neej tsa sawv daws noj lossis koj tsev neeg noj es tsis muab fij rau dab li. Hmoob qhov culture li yog animistic culture, tsis yog religion li, yog kev cai dab qhuas, tsis yog xa xa nas. Xa xa nas yuav tsum muaj tus thawj coj tsa qhov xa xa nas ntawd, yuav tsum muaj phau ntawv qhia qhov phem qhov zoo, muaj moral law. Hais txog plaub yam culture ntawm no mas peb ua li no: qhov ib, yam kev cai uas zoo ces peb ua mus ntxiv los tau, xws li hawm niam hawm txiv, saib taus niam taus txiv, saib taus tej hlob tej tij, yuav tsum ua neeg nquag neeg tsim txiaj, tej yam good element no nyob rau yus qhov culture, go ahead, continue, tsis muaj tus txwv koj. Qhov ob, yam kev cai nruab nrab, peb txhob yuam kom luag tso tseg lossis peb txhob yuam kom luag ua ntxiv. Tus uas nws noj rawg nws yuav noj rawg ntxiv los kav liam nws. Nws haiv neeg ntawd noj mov, lawv xuas tes tsuab xwb, lawv ntseeg Vajtswv lawv tseem tsuab lawv li qub, lawv tsis ua cas. Qhov no nws yog neutral xwb, nyob nruab nrab xwb, tsis hawj leej twg. Yog muaj phab nyaj no los ntxuav tes xwb ces nyaj tsis ua cas lawm. Qhov thib peb, yam kev cai uas txhawb noob neej xwb no ces peb muab hloov kom txhawb Vajtswv. Xws li koj ua lub tsev loj loj ntawm no ua koj npe no los koj tias zoo kawg, ua kuv npe los yeej zoo, tab sis kuv zoo yog Vajtswv txhawb kuv xwb, cia ua ntawm Vajtswv npe xwb, tsis tas ua kuv npe. Luag tuaj yuav koj tus ntxhais luag pe koj. Humanistic culture mas yus yuav tsum tsa yus siab, yus tseem ceeb thiab vauv tsum pe thiab. Tab sis mas nim no kuv ntseeg Vajtswv lawm no, vauv thiab kuv neeg nqaij tawv txawj mob txawj nkeeg ib yam. Vauv hluas hluas ntshe lwm hnub vauv tseem ua nom loj tshaj kuv tseem vam vauv ces tas pe li. Tsuav nyiam tej ntxhais twb yuav nws. Tej qhov uas txhawb noob neej no ces chim no yus tias no txhawb Vajtswv xwb. Thiab qhov culture thib plaub, yam uas yog kev cai peb rhawv los mus pe hawm dab lossis txhawb dab, mas peb cov ntseeg Vajtswv peb yuav tsum muab tso tseg tag nrho. Ces plaub qho culture element no kom peb to taub thiab peb coj meej li ntawd. Kalatias tshooj 5 nqe 1 uas pog tas kuv twb coj peb nyeem ua ntej lawm. Peb rov qab nyeem dua chim no, nej yuav to taub nqe Vaj Lug Kub no meej tshaj pog tas kuv xub nyeem rau nej os. Qhov uas Yexus Khetos tso peb, yog tso kom peb muaj kev ywj pheej. Yog li ntawd, nej yuav tsum sawv khov kho, tsis txhob rov qab mus ua qhev ris nra. It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then, and do not let yourself be burdened again by the yoke of slavery. Hmoob qhov culture muab peb ua qhev los ntev dhau lawm, Tswv Yexus twb tso peb dim lawm, es sawv ruaj rau hauv tus Tswv Yexus, tsis txhob qaug rov qab mus ris lub nra qub lawm. Thov Vajtswv foom hmoov rau peb sawv daws.